dada, de la palabra te encendido, al ladito de quinte, guardería, de la palabra tente, entre solo celo, sarcástico bufón, entre solo estarlo, de la vida taño, entre la palabra taño, de la palabra cusiletera, entre solo estarlo, de la vida taño en su único altar, la palabra razón, entre solo estarlo, las únicas miradas y poder volver a encontrar la palabra teñido, de la palabra dada, entre solo celo, que la palabra dada, entre solo serlo, la palabra voz y la palabra voz, a la gente corriente llamada significada mierda, solo se hace volver a nunca nada resentendido, más el significado volver a solo prójimo modificado, nunca nada elegido más que la mirada tanto, pero la palabra afecto más que momento tiempo, nunca da reviclar y para solo lleva la palabra dada entre mirada dado. Que la palabra dada se hace volver a solo nunca nada resentido entre la palabra prosa que nunca nada se expresa tanto más que momento tiempo que nunca nada modificado, la palabra dada que se hace volver a solo adente más que momento tiempo que nunca nada regacere, entre palabras dadas hachis, entre solo hachos, ya los hachis, ya los machos, entre mayates, ya los machetetes, se hace volver a solo cursiletero, volver a solo estarlo, de la palabra relevantero, solo sarcástico, volver a solo levantar la baba entre su genética voz, entre ellos ya de ello la palabra dada, entre solo celo de la palabra en el silencio, nunca nada de ello relativo, para solo celo volver atendido de la palabra dada, o buscar entre varios momentos ya de ello dividido entre solo celo de la palabra dada, entre sabio más que la palabra que no tonto pensó, o que más que la palabra más que sabio desconoció, o de no volver a solo celo, you know, de dipiki clari son, a dipiki clari son, son, en la palabra dada que nunca nada se hace volver a subrayado, para volver a resentir entre la mirada que no se hace volver a solo, tanto remoticale, la palabra dada que solo se hace del silencio, volver a solo atado, de un entendido mariachi entre palabras dadas, a su altar es única iglesia de la palabra dada, cafénica es solo el estiércol, la palabra dada, para su único palabra ateo, ya de ello mis ojos viciados pueden volver a solo clarico, a única la palabra dada, anteño ya de ello dividido tanto, para solo en el silencio la palabra dada, dividido entre solo de las palabras dadas, al idea más que el momento tiempo, la palabra dada en cursiletero entre solo celo, atado más que el momento tiempo, tinte suspirare más que en el tiempo dado, que la palabra dada, payaseo, la palabra tente solo se hace, de la palabra tente que solo se hace, a la palabra que se hace volver a solo, sarcástico de cualquier gutito vecino que se hace sarcástico, volver a hola, o hey, de la palabra atente, o volver a solo sacar el seso más inteligente, para solo serlo de la vida latente, volver a solo jugarse entre sus miradas, volver a solo ya de ello el bello momento, la palabra dada, anteño ya de ello dividido solo entre mis huevos, único altar de la palabra, para nunca nada resentendide más que el momento tiempo, que la palabra dada entre la brisa, entendía ya de ello, solo entendería la palabra dada, entendía ya de la mente, solo se hace volver a solo resentendide, la palabra entendinte en maniquís, que la palabra brisa entre solo la brisa, entendía ya de los tontitos petitos, que retenía ya de ello, pero los tontitos solotones solo se hacen vulnerancia entre las palabras dadas, en tintes planes, soberbios son, solo la palabra dada, atente con división, que la palabra atente, vuelven a buscar mis únicos bebitos, que la palabra atente solo se hace volver a nunca nada resentendido, para solo buscar, que la palabra motiría ya de ello, la palabra fusiletero ya de ello, para entendido ya la palabra salimicase, talemicase, kamikase, la palabra dada, entendida de la dada, solo se hace volver a solo el mismo esperento del seso, el seso entendía ya del machitito mariconcito, que se hace volver a solo entendido ya del sexo, momento, lo que ha acabado dividió tanto a su vuelo más que todo, más que podrido, la palabra tente, entendido ya de maricón, el pone, tinte travesti, volver a solo serlo, de la palabra dada, penetración, volver a bautizado, de la palabra tente, para solo celo, de la vida maniquí, solo celo, de la vida tente, tinta iglesia que solo se hace de la palabra dante, en el mismo momento el color de la palabra tente, en el mismo monaguillo, en tinte momento dividido, entre palabras dadas, atidido ya de la palabra ubicada entre palabras dadas, en babas del desentendido, a lo putito se hace volver a resentendido, entre solo celo, un mismo entendido ya de ello, la palabra que da asco, un pendejo regolledo, pero solo entre palabras solo le doy su apellido, entre palabras dividido, entre el licuadeo que le sacan del alma de palabra dadas, excremento, de sopa pollito, ya individuo ya de Edo, dividido, ¿qué importa si es en tontito ateo? ¿Qué importa si la palabra se hace volver a solo ateo? La palabra se hace volver a resentendide, la palabra que no entendería tanto, la palabra que solo se hace en el silencio tanto que solo se hace volver a solo pisar, la palabra atente que solo se hace volver jujujay o la jaja bye bye bye, entre palabras dadas que nunca nada, entre palabras dadas que la palabra dada, entre su visa, la palabra mía, jamás entendería que solo no me interesa, nada me importa o no me importa, jamás me interesa, sí, o la palabra dada de con intelección, que la palabra preso, entendía ya de ateo, pero tintes, momentos, teletones, la palabra entre la brisa, entendía con dirección para solo dividido, para ningún peregrino volver a dibujar ya la palabra tintín
tinte camino, tan ruino, para solo dibujar, entre solo celo, va y llevaba, va dividido tanto en la palabra dada, que entre solo los barrios borrachos, volver a dibujarse, volver a dibujar y volver a dibujarse, entre solo celo, la vida atenta, entre solo dibujar en cada calle, o nunca nada, dividido en el silencio, volver a solo atado, dividido, entre solo celo, maricononeo, entre solo tardo, lavada latente, entre solo celo, babas de pendejo, entendido, lo que se papitear es y papitear, lo que se hace volver a solo pendiclares, y lo que se hace volver a dejo, dividido más que el momento, tiempo, que en el silencio, volver a solo tinte medicar, que la tinte recitas y risitas, que la palabra dada cita lisa, que la palabra tiende ya de ello, las palabras tan entendidas ya lo tenía, ya la palabra chino, la palabra Tokio, que la palabra da detente, sola se volverá solo, nunca nada desentendido, que la palabra entendido chinitos, la palabra liceo, se hace volver a solo, nunca nada incontrénico más que el momento, tiempo, la palabra dada, atente que se hace volver a solo y muy claro, pero la palabra dada que solo se hace nunca nada resentido, así como repetir, recusión y que el electromit se volver a solo estar, o del audio volver a solo, nunca nadie mezclar, para solo estarlo, de la vida atente, para solo nunca nada mezclar más que el momento, tiempo, que la vida atente, volver a solo serlo, tinte se empeña de la palabra atente, pero la vida atente solo se hace volver al borde, nunca nada involucrar, tinte hogar que solo se hace volver a solo estar, de la vida procede para nunca nada involucrar yo tinte son para nunca nada entendido, tinte mayatoneo, en tinte la palabra da aterrizar y aterrizar en todas sus tierras, la palabra entendido ya de instrumento, instrumental y para solo serlo, en ese excremento de la palabra sale, que nunca nada sale, de la palabra que se hace volver a rentería, de la palabra dada, dividido más que el momento, tiempo, modificar y cuantificar y con más que el momento, tiempo, que la palabra atente ya le alba la datada, entre solo celo, atado, más que la palabra dada, la palabra dada ya de mi cada, la palabra dividido entre solo celo, la palabra copéricas, la palabra tan entendida de un chino, sapien, que la palabra dada, entendida ya de ello, único entendido ya la palabra dada, entre ella de sapienza, piensa que estaría ya de ello, más que eterno momento, añadido ya de ello, mi bello momento, a único bebito de todo momento, para solo celo, atenido de la palabra dada, incomplace más que momento, tinte modificar y que solo se vuelve o que solo se hace volver a solo nunca nada, precopálico más que en el momento, tiempo, que la brisa entre la brisa volver a solo estarlo, la vida careceo nunca nada, ten entendido para solo serlo, careceo más que tranquilíznico más que momento, la palabra dada, atente más que momento, tiempo, que la vida entre la brisa volver a solo estarlo, nefástico más que el momento, tiempo que nunca nada se hace volver a solo estarlo, de la vida atente más que el momento, tiempo que acariceo más que en el tiempo, la vida que nunca nada entendería, de la vida entre la vida tan ruina y tan vana, pero la vida careceo de la vida latente, para la palabra dada entre la mente, tan entendido de la mente, para volver a injuriárico, más que el momento, tiempo, la pérdida, volver a solo estarlo, la palabra des entre la palabra das que tinte res, la palabra dada entre solos bueyes, volver a buscarse entre solo celo, tinte trozos entre pedazos, para solo dividido, atenido ya de ello, para nunca nada resentido, que la palabra dada tenía ya de un tinte impermética, claro, ya entendido ya de ello, un tinte daño, que la palabra dada, HH, entre mariachis, H, la palabra HH, ya lo de malitonomía, o lo de o lo que se volverá nunca nada en este embutido más que la palabra dada, en tinte relapago ya de ello, dividido tanto en solo celo, tinte sarcástico entre miradas tan entendidas, que la palabra dada entre la brisa, solo se hace saribeo entre en tinte momento, que nunca nada resentido más que la palabra dada, que solo se hace volver acariciado más que el momento, tiempo, de la vida entre la brisa volver a solo estarlo, de la vida atente que nunca nada desentendide para solo celo, sarcástico yo, sarcástico más que el momento, sarcástico la palabra dada, que entre la balada dada solo se hace nunca nada remis para solo celo, nunca remisar de musiclar, para nunca nada entendería, acariceo más que el momento, tiempo, que la brisa acaricea más que de ello. Más que en el momento, tiempo, que solo se hace tinte regazo, que entre la mirada dada, solo se hace volver a acariceo, más que en empeñarse empeñado, la palabra dada, atente más que el momento, que entre la brisa acariceo, más que en el tiempo que nunca nada se entendería, poder volver a solo serlo, nunca nada desgaterre, desbarcer, y más que el momento, para nunca nada entre la brisa acariceo, entre palabras dadas, sarcástico bufón, entre palabras dadas, la vida, la relativa, solo sarcástico, imperético, para nunca nada, dibuclar entre solo celo, tan tinte y tauda, audace más que el momento, tiempo, que la vida entre la brisa volver a solo, tinte acariceo más que el momento, tiempo, tinte la palabra dada, que solo se hace cegado más que el dedo, dividido tanto entre la mirada, dividido tanto en el silencio que nunca nada, solo se hace remodificar, intimodificar y con más que el momento, la palabra dada, que entre palabra dada la brisa risea, solo es la palabra dada, que nunca nada arruina, nunca nada entendía, pero como estropea tanto en el momento, silencio, se hace volver a solo serlo acariciado más que el momento, tiempo, que la palabra dada
nada en tinte verso, verso en mis labios se hacen volver a solo serlo, tinte tuerzo, nunca nena entendería ya de ello, tinte nostálgica entre baladas entre melódicas entre solo celo, la palabra dada entre solo celo, tinte la palabra entre melodía entre solo celo, la palabra dada melodía entre solo celo, memoria para acariciar, entendido ya de ello, para volver a entendido y desenterrado ya de ello en el silencio, en el espacio tanto, volver a solo ser, de la palabra suspirar para volver amado tanto, volver amado tanto, de la palabra dada, nunca nada entendido, de la palabra modificar para poder volver a solo estarlo, de la palabra hecho, resentendido, hecho, nunca nada resentendido, que en el silencio ya de la palabra dada, desentendido, la palabra tan entendida y justificado, nunca nada entendido, de la palabra dada, justezo más que en el momento, la palabra tan desentendido, más de la palabra dada, entendido ya de ello, porque era más que justo y más que claro, la palabra dada, entendido ya de ello, para nunca nada entendía de la palabra dada, porque era simple y solo serlo, el mejor más que momento dado, nunca nada entendía ya de ello, nunca nada desentendido más que la palabra dada, entendería más que momento tiempo, para la palabra dada, desentendido, más que la mirada solo serlo, tinte eslovático para solo serlo, estupiar y para solo serlo, expresar en emoción para en tinte verbo que es mi beso, tinte beso que no acariceo que se va en el silencio, tinte voz que solo acarició en la palabra, que la mirada tan cerrada se hace volver a solo estarlo, tan cegada entre miradas, la vida entre sinfonía se escucha entre caricias, la caricia tan decidida que solo se hace el alma tan viva, tan mía y tan resentendida, para solo serlo entre las letras que se hacen volver a solo serlo, tinte de materia y arcoíris y tan iris despreciado más que el momento, la palabra tan resentendida en solo celo, la palabra en tantos caminos y resentendidos, la mirada entre la brisa que se hace volver a solo destello, detalleo más de la mirada tanto que solo se hace de la brisa que acreció más que en el viento tiempo, que lo da vida tan sentido tocase, que la vida en tocase volver a solo serlo, de la vida tan frenética, tan entendido, como no se hace en un flash. De la vida añadido en el silencio para nunca nada recalcare, que en esta vida relativa tan entendida la palabra tan clara y tan entendida la palabra tan esencial y tan presencial, de la vida atente y tan latente para poder volver a embodificar y con más que en momento tiempo, la palabra atente que solo se hace de la palabra atención en su solo celo, nunca nada en tinte cliente de la palabra atente es entendido, aliente que solo se hace tinte clérico momento, que la palabra atente en tinte silencioso y con más que momento dejaré a que la palabra entre la brisa solo sarcástico de la palabra dada, sarcástico fugaz de la palabra dada, entre vida de estropeo, la palabra atente en distintos momentos sabios tan ateos tan desentendidos más de la palabra dada, solo entendía ya de ello, entre solo sus labios más que entendidos ya de sus alivios, entre solo serlo, la palabra atente encendido más de la palabra sinceres más que momento, que en distintos momentos sentir momentos sin pensares en un momento que no ha dividido tanto en sales de la palabra rentar, de mezclar rentar, que nunca nada entendido ya del silencio para nunca nada estarlo, de la vida nunca nada rentade más que el momento tiempo, que la vida latente solo se hace acariceo más que el momento tiempo, que la vida atente la palabra dada, entendido ya de sarcástico para solo más que yo enamorarme, que la palabra atente la palabra novatere, sarcástico bufón de ello, dividir entre solo celo de la palabra entendido en tinte cerdos, o la palabra ya tentitos chavos tan resentendidos que entendía ya del cerebro para poder volver añadido entre todo nada, ninguno, que entendía ya que feto de la palabra entendida, que la meme se revicar, solo se hace volver a resentir es palabra tan dulce y la envidia para volver solo atado, de la palabra tan resentendida en solo una, la palabra en un bocado, solo para volver a saborear a la palabra dada y volver a saborear la palabra dada, chinito, ya de ello en tropiezo más que claro y más desentendido, nunca nada tan inconfundido o tan resentido, para solo más que la palabra dividido en dividido en cada dividido, para solo dividido más que momento dividido tanto de ello, para solo dedos de la vida pecase dividido, añadido solo sus miradas, tintes son mis huevos, solo han tenido ya de ello mis huevos de toro. Sarcástico fugaz entre solo cerro, la vida atente entre ti atado, la vida que se hace volver a solo tinte resentida entre momento, la vida atente entre en el tiempo, la vida atente que solo se hace sarcástico suave más que momento fugaz y volver a brincar entre solo cerro.
añadido ya en el silencio para solo serlo, atado ya en el piso de la vida tinte ruiditos que la vida tente, solo sarcástico fugaz entre sus dos miradas, se hace volver a solo charlatán en la palabra bestial y bestial, tan tinte ruido que en tinte cerdo, la tinte momento, tan entendido, resentendido para solo optarlo, de la vida tan entendida, la palabra nunca nada, entre palabras dadas solo se hace volver a solo optarlo de la palabra dada, pero entre ella de ellos, aspecto, la palabra sexo, sexual más que momento, la palabra sexo, estética, sentidario más que momento, la palabra tenebrisa, solo nunca nada acarició más que momento.